tu ahli hadal qaul wa yattali'u wa min qulubina annana na'taqidu imkaniyata ayyasfa'a fi ahadina yaumal qiyamati man huwal ana kafirun yuslimu faya'lu sya'nu indal haqqi fayakunu sababan li khalasika fil qiyamah yumkinu dzalik. Jadi kita-kita para dai, para kiai itu adalah khodamatu hadal qaul. Kita ini adalah pelayan alam raya ini yang selalu berharap alam ini akan lebih baik. Orang yang sekarang sedang kafir bisa saja nanti yang nyafaati kamu di akhirat, yaitu mereka masuk Islam lalu Islamnya lebih serius, akhirnya punya hak syafaat. Sementara kamu Islam mulai kecil tapi biasa-biasa saja seperti ini, mulai dulu ngaji terus sama Ki Abdul Manan, nggak pernah yang ngisi ngaji, itu artinya nggak ada perkembangan. Makanya saya nggak ingin ngaji lagi karena saya ingin perkembangan Anda nanti tukang mengisi, bukan yang diisi. Kalau saya nanti ngaji lagi di sini, artinya Anda kalau tetap mendengarkan itu tidak ada perkembangan. Pantes saja semulang Gus Bahak sampean sing ngaji. Sekali-kali ada perkembangan, saya ngaji sampean yang mulang, itu bagus itu. Meskipun itu perkembangan yang menyesatkan. Ini penting saya utarakan, ini dawuhnya Said Umar ya. Orang yang sekarang sedang kafir bisa saja orang ini nanti nyafaati kamu. Yaitu beliau orang ini Islam, kemudian Islamnya serius, maka punya hak syafaat. Sementara kamu Islamnya biasa-biasa saja. Itu masyhur kayak Sayyidina Umar. Sayyidina Umar Islam di hari itu langsung makomnya makom yang a'la, sehingga mengalahkan yang sudah Islam lebih lama. Karena Islamnya Umar itu menjadi izzatul Islam betul. Makanya jangan benci orang tegas teman-teman, kadang ya ada baiknya. Abu Bakar itu sudah Islam tapi layinal janib, orangnya santun. Kalau dipisai orang yang menengahi lah kira-kira seperti itu. Begitu juga Bilal, Ammar, Suhaib. Singkat cerita, Rasulullah itu sering dibully ya, sering disiksa orang-orang kafir. Rasulullah berharap, wah kalau yang Islam gini terus repot. Melihat Umar ini petarung di pasar Uqad, dia dapat uang itu kalau tarung, menangan. Kata Rasulullah, kalau ini yang Islam ya bagus. Beliau berdoa, Allahumma aizal Islam bi Umar. Itu kira-kira 2 hari dari doa beliau, Umar masuk Islam. Itu pertama masuk Islam itu orang-orang kafir diparani. Kalau kamu ganggu Rasulullah Muhammad tak bunuh. Semenjak itu orang kafir yang gentenan sembunyi. Sehingga kata para mereka yang Islam selalu jaya mut aslama Umar, ketika Umar masuk Islam. Itu dalam 1 hari Islam itu Rasulullah sudah ngendikan Umar yang Islam sehari ini imannya kalau ditimbang separuh ahli dunia masih unggul sama Islamnya Umar. Nah bisa saja seperti itu. Jadi saya minta sama teman-teman yang mencintai ilmu, tidak tegas itu bagian dari ketegasan dalam ilmiah. Karena kita ini tidak mengendalikan dunia, tidak mengendalikan hidayat, hanya Allah piyambak yang ngasih hidayat. Maka sikap kita laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Rasulullah yang ahabbul khalqi ilallah saja tidak boleh tegas karena semuanya potensi itu ada. Cuma kita tegas dalam kebenaran saja, tapi nggak perlu tegas dalam mengawal kebenaran. Kenapa demikian? Karena Islam ini agama yang akan dijaga Allah ila yaumil. Yang jaga Islam bukan PBNU, bukan PP Muhammadiyah, bukan kiai. Yang menjaga Islam namun Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Sayyidina Umar itu kalau disuruh mikir Islam itu nggak mau betul. Masyhur itu dalam tarikh. Umar mimpin itu sukses, banyak futuhat. Singkat cerita akhirnya orang tuh kelangenan, wah kalau Umar meninggal kayak apa. Sehingga Abdullah bin Umar setiap jalan-jalan tuh dibully, kalau sekarang dibully. Ya Abdullah bin Umar, bapak kamu itu gimana? Sudah sepuh mau meninggal kok tidak suksesi. Kalau saja ada orang penggembala kemudian meninggalkan kambingnya di hutan, kamu anggap orang yang mudoyik enggak, menyia-nyiakan kambing itu enggak? Ya iya kata Abdullah bin Umar. Apalagi amru hadil umat ini mau ditinggal gelanggang, nanti suatu saat Umar meninggal. Boyo suksesi supaya jelas. Logika itu diaturkan ke Umar radhiyallahu anhu, ke Sayyidina Umar. Pertama Umar agak tertarik dengan logika itu. Lama-lama beliau marah. Tidak jadi. Saya tetap tidak akan istikhlaf, tidak akan suksesi. Dan saya tidak akan mikir Islam katanya. Islam akan diurus oleh Allah Subhanahu
Terus beliau ngendikan, Islam ini jalan ketika ditinggal Abu Bakar. Bahkan ketika ditinggal ahabbul khalqi illallah akramul khalqi indallah, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba Islam dulu dipimpin Abdul Qadir ketua wali, dipimpin Wali Songo, dipimpin orang top-top. Sekarang dipimpin mondok 3 bulan jalan. Karena Islam yang ngatur Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini penting. Loh coba ustadz tuh banyak yang nggak bisa ngaji loh. Tapi ya laku ya nggak masalah. Loh saya kemarin di Korea seminggu. Itu TKI jadi khotib, ada yang jadi mufti, ada yang jadi suriah. Itu ada yang di sana jadi suriah, pulang ke kampung angon kambing lagi. Loh itu teman saya kenal. Iya suriah Korea tapi. Artinya gini. Bahkan masjid semua yang di Korea itu didirikan oleh TKI dan TKW. Mereka digerakkan Allah untuk mikir agama. Karena agama ini milik Allah. TKI saja mikir. Makanya ini penting. Yo dakwah tapi tauhidnya sing kenceng. Jangan dakwah kenceng tauhidnya kendor. Itu bahaya betul. Saya ulang lagi ya, ini dawuh Habib Umar. Jadi kata beliau, fala budda an wattina kulubana, kita harus yakin seyakin-yakinnya bahwa semua kemungkinan itu mungkin. Makanya masyhur dalam tarikh ketika kafir Quraisy mau disiksa oleh para malaikat karena mereka sering menyakiti Nabi, kata Nabi gimana? Jangan. Saya berharap kalau bapaknya tidak mukmin, suatu saat anaknya mukmin. Masyhur dalam tarikh. Musuh Nabi besar siapa? Walid bin Mughirah. Punya anak Khalid bin Walid. Abu Lahab punya anak Darrah, itu mukminah yang baik. Abu Jahal punya anak Ikrimah, itu mukmin yang baik. Di Indonesia lebih hebat lagi. Bapaknya ra iso maca Quran, anaknya hafid. Bapaknya utun ratamat SD, anaknya jadi dekan. Di Indonesia banyak orang nggak siapa-siapa, anaknya jadi presiden, anaknya jadi menteri. Artinya jangan karena bapaknya kafir kamu nganggep anak turunnya pasti selalu kafir. Teori itu sudah salah zaman Rasulullah. Yaitu Walid akhirnya punya anak Khalid, Abu Lahab punya anak Darrah, terus siapa? Abu Jahal punya anak siapa? Ini penting saya utarakan karena dakwah kalau terlalu semangat nanti kalau menghilangkan tauhid bahaya. Tetap indal huda. Uni Soviet kayak apa? Mengkooptasi negara-negara sekelilingnya sampai jadi Zuni. Tapi apa yang terjadi? Uni Soviet yang runtuh, persemakmurannya semua rata-rata jadi negara apa? Islam, kayak Uzbek, kayak Ceknya, kayak apa-apa. Karena agama ini diurus Allah. Sehingga kalau tapi kamu ngitmai agama nggak apa-apa. Makanya istilahnya Habib Umar khodamah itu pelayan, nggak apa-apa. Kita ngitmai agama itu nggak apa-apa. Dengan ngitmai terus mikir nggak apa-apa. Tapi jangan mikir yang merasa kalau kita mati, wah nanti agama ini pukut karena saya mati. Kamu itu siapa? Agama Islam ini tidak pernah dipasrahkan kamu. Diurus oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri. Sehingga ketika Wali Songo meninggal, agama ini tambah kuat sampai sekarang. Kecil saya itu kalau pengajian susahnya bukan main, harus izin sana sini. Sekarang setiap pengajian polseknya datang, polresnya datang, nggak ada intel, nggak ada apa. Padahal kiai dulu sama kiai sekarang itu kira-kira alim mana? Raden kiai dulu. Mbah Hasyim Asy'ari itu ngarang kitab sampai dibaca di Yaman. Saya sering baca juga kitab beliau, Risalatu Ahli Sunnah wal Jamaah. Kiai sekarang mau terjemah aja kadang salah memahami. Tapi ya Islam tetap jalan karena Islam ini dikawal, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau dalam cerita tarikh sirahnya Ibnu Ishaq itu, tauhid itu penting. Beliau cerita begini. Sayyid Abdullah itu namanya Abdullah bin Abdul Muthalib. Kita tahu kenangannya Rasulullah terbanyak itu bukan dengan Sayyid Abdullah tapi dengan Sayyid Abdul Muthalib, dengan mbahnya. Karena Nabi itu mulai kecil dirawat oleh siapa? Mbahnya. Yaitu yang disebut Nabi ketika 2 bulan kan abahnya sudah meninggal. Ya saya baca ya, pakai bahasa Arab biar jadi bid'ah. Nanti kalau bahasa Indonesia ada bid'ah. Tidak betul. Diba atau berjanji sebenarnya itu kitab sejarah, berhubung dibaca bahasa Arab terus kayak mantra. Terus yang belakang mau nyenggai soleh alih
Sehingga kubu sebelah bilang itu khurafat dan bid'ah. Coba diterjemah ini, coba nanti saya baca bahasa Arab. Walamma tamma min hamli syahroni ala masyuril aqwalil marwiyatu fiya bil madinati abuhu abduwa wa kana qad istaza fi aqwalihi bani adi minat taifatin najariyah wa makatha syahron saqiman yu'anu nasukmahu wasakwa. Terus di pojok sana bilang sholli alaih. Pasti kubur sebelah yang liwat, wah itu khurafat bid'ah karena dianggap mantra. Padahal artinya coba sampean baca bahasa Indonesia. Ketika hamil Rasulullah umur 2 bulan, abahnya meninggal di kota Abwa. Kota Abwa adalah kota keluarga besar ibunya Sayyid Abdullah. Kebetulan pas ke sana beliau sakit sampai 1 bulan dirawat. Bid'ahnya di mana kalau diterjemah? Wong itu kitab tarikh. Makanya saya nggak tahu yang membidah-bidahkan tiba itu karena tadi. Tapi sampean juga ikut salah karena nyenggai sholawatan tok itu. Jadi makanya saya bilang tadi kalau bahasa Arab bid'ah, kalau sudah terjemah bid'ah karena kelihatan kalau itu hanya kitab tar. Lo coba bid'ahnya di mana? Wa ba'du fa'aqulu wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Itu kalau diterjemahkan, kamu harus tahu siapa nama Muhammad. Muhammad punya abah siapa? Rasulullah Muhammad Abdullah. Punya abah siapa? Abdul Mut. Punya abah siapa? Hasyim. Coba baca gitu di kubu sebelah. Oh iya. Berhubung kok baca bahasa Arab. Wa ba'du faqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Jadi itu hanya salah baca saja itu. Maksudnya salah yang hukumi, bukan salah yang baca, salah yang apa? Hukumi. Sayyid Abdullah ini orang yang tauhidnya sangat kuat. Sayyid Abdul Muthalib lebih kuat lagi. Saya cerita sedikit betapa pentingnya tauhid. Ketika pasukan Abraha bawa pasukan gajah mau menyerang apa? Ka'bah. Itu sebelum menyerang itu semua aset-aset milik orang kafir Quraisy, milik orang Quraisy lah, itu ditawan, diambil, termasuk milik Sayyid Abdul Muthalib, milik Abdul Muthalib. Terus ketika mau masuk Ka'bah, mau masuk Mekah, kata Abraha, man sayyidu hadal wadi, siapa yang kamu tuakan, yang kamu pertuan di sini? Oh, Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu dipanggil, itu auranya luar biasa. Abraha yang di tempat perkemahannya itu harus duduk di atas karena dia raja, itu duduk di atas gak berani, saking wibawanya Abdul Muthalib. Ini mbahnya Rasulullah. Akhirnya Abraha bilang gini, saya duduk di bawah tidak mungkin karena saya raja, kamu duduk jejer saya tidak mungkin karena nanti umat saya kecewa karena raja kok disaingin gitu. Ya sudah, sambil berdiri-diri kita ngomong. Akhirnya Sayyid Abdul Muthalib tadi diomongin gini, saya itu tidak ingin merusak orang-orang Mekah, orang-orang Quraisy. Saya hanya kecewa punya tempat ibadah dikencingi, diberakin, sehingga saya mau merubuhkan Ka'bah, tapi dengan damai, nggak ada perang. Apa jawabnya Abdul Muthalib? Lucu. Nggak apa-apa, Ka'bah kamu robohkan silakan, nggak apa-apa. Yang penting unta saya yang kamu sita kembalikan. Harta saya yang 100 unta kamu sita, kamu kembalikan. Itu Abraha kagetnya bukan main. Kaget karena kamu itu pemimpin apa? Tadi saya hormat kamu karena kamu tak anggap orang hebat. Hadhil Ka'bah dinu abaika, ini Ka'bah itu agama kamu. Pas saya hancurkan kok kamu tenang-tenang saja. Padahal pas mau saya hancurkan kamu tenang-tenang saja, malah tanya unta kamu itu gimana? Apa jawabnya Abdul Muthalib? Inna lihadal baiti rabban hamahu, sebab Ka'bah itu ada yang punya dan pasti akan melindungi Ka'bah. Tapi kalau unta itu milik saya, ini urusan saya, ini unta. Jadi inna lihadal baiti rabban hamahu itu tidak milik saya, itu ada yang punya. Ya sudah, biar yang punya aja yang jaga, itu tidak urusan saya. Akhirnya unta dikembalikan, aman deh. Terus akhirnya dia ke Ka'bah. Fa'akhudha bi halaqatil bab, karena dulu apa itu halaqatil bab, karena dulu itu yang dipakai apa itu pegangan itu bentuknya apa? Bulat. Makanya diistilahkan halaqah apa? Bulat. Kalau sekarang halaqah ilmiah itu seminar. Jadi berat. Halaqah itu boleh lagi. Pegang terus bilang gini, kata Abdul Muthalib, ya Allah, Ka'bah ini mau dihancurkan oleh Abraha. Ka'bah ini milik kamu.
saya mau ke gunung, mau melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Terus Abdul Muthalib bilang ke umatnya, waya qaumi, ayo kita ke gunung melihat ma fa'ala rabbuna, apa yang akan dilakukan Tuhan kita terhadap orang yang mau menghancurkan Ka'bah. Jadi santai saja, santai. Terus Abdul Muthalib naik gunung sama orang-orang Quraisy. Abraha datang mau merusak Ka'bah, terus terjadi alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Itu melihat, dan betul Ka'bah dijaga Allah. Islam juga gitu. Ketika Islam dikooptasi Uni Soviet, semua ulama, semua wali perasaannya hanya nunggu kehancuran Uni Soviet, karena pasti agama ini dijaga Allah. Saya setiap sholat, setiap munajat, ketika baca Rabbana lakal hamdu bil samawati wa mil'ul ardi, dulu saya iskal itu janggal. Ya Allah, engkau zat yang layak dipuji, yang pujian itu memenuhi langit dan bumi. Pikiran saya kalau bumi ateis itu mujinya kayak apa? Tapi Masya Allah, ketika saya datang di Korea, bumi ateis, ternyata di sana banyak masjid, banyak tasbih, bahkan ada sakduna di sana. Karena Allah sudah ngendikan lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Dan sekarang nyata, semua bumi ateis, bumi apa saja, ada tasbihnya, ada tahmidnya. Makanya sadaqallahul adzim ketika ngendikan sanurihim ayatina fil afaq walladzi arsala rasulahu bil huda dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kulli. Makanya saya mohon sekali bahwa agama ini harus kamu khidmah, tapi enggak boleh kamu pikir, atau dibaliklah, khidmah maka memikir, tapi tidak usah GR bahwa agama ini diserahkan sampean. Saya juga agak ridho, agama kok diurus orang-orang kayak gini, kayak apa nasibnya. Jadi ini penting, karena rata-rata kiai alim itu tidak jelas, terus oleh orang-orang yang nggak pernah ngaji itu, wah ini nggak jelas, nggak tegas. Islam itu harus tegas. Maksudnya tegas itu kayak apa? Tegas itu di wilayah kita. Kalau istri kamu mau diperkosa orang itu boleh tegas, itu wilayah kamu. Tapi kalau hidayat itu wilayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tidak pernah tahu. Bahkan yang sudah Islam saja, nyuwun sewu, itu nggak ada jaminan mati husnul. Kita tahu dalam sejarah Sa'labah itu dapat gelar hamamatul masjid, merpatinya masjid. Tapi kita tahu akhirnya Sa'labah itu apa? Su'ul khotimah. Sampai dalam Islam selalu diajarkan ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala din. Jadi kalau kita sendiri saja masih ingin selalu husnul khotimah, agak ada ruang untuk mudah menvonis orang lain. Makanya saya salut sekali ketika Habib Umar menulis, kita semua ini mengkhidmai hadal kaun, dan selalu berharap bisa saja suatu saat orang yang sedang kafir bisa saja suatu saat muslim. Nah soal kalau yang sama yang harbi menyerang kita ya tarung. Kalau artinya kalau yang merangi kita ya kita wajib perang, kalau enggak ya habis kita, seperti kita lakukan ketika diserang Belanda. Tapi ketika mereka musta'man, dhimmi, mu'ahad, orang-orang kafir yang mau berdamai dengan kita, ya kita damai. Sebagaimana yang dilakukan Rasulullah SAW ketika berdamai dengan kafir Quraisy yang dipimpin Suhail bin Amr. Masyhur itu dalam tarikh. Singkat cerita kan Sayyidina Ali ini pernah konflik sama orang Khawarij. Kata Sayyidina Ali, ya sudah lah, namanya kita musuhan, kita tidak usah ketemu, pakai mediator, kata Sayyidina Ali. Kata orang Khawarij, ini apa-apaan kok butuh mediator? Gak ada Qur'annya, ada hadisnya. Kira-kira kalau Pak Sayyidina Ali orang Jawa, gak ada apa tidak tahu. Walhasil Sayyidina Ali akhirnya baca ayat, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahli wa hakaman min ahliya. Jika suami istri tengah konflik, maka yang keluarga suami kirim mediator, yang keluarga perempuan juga kirim. Terus kata Sayyidina Ali, wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Kalau suami istri saja ketika konflik butuh mediator, apalagi ini kelompok besar, pasti lebih butuh mediator. Akhirnya lalu mediatornya siapa? Kata Sayyidina Ali, ya siapa saja yang penting baik. Ditunjuk seseorang, diprotes sama orang Khawarij, ini orang nggak kredibel. Oh, terus Sayyidina Ali marah-marah. Rasulullah itu pernah berdamai dengan orang, bahkan orang itu kafir, yaitu Sulhul Hudaybiyah. Nabi itu berdamai dengan orang yang bernama Suhail bin
Amr ketika itu kafir. Makanya ini menunjukkan bahwa musolahah ma'al kufar itu boleh demi kelangsungan bernegara berbangsa. Kamu tidak usah meragukan reputasi NU. Ketika dulu kafirnya kafir harbi zaman Belanda ya Mbah Hasim fatwa apa? Jihad. Jadi jangan kira tidak tegas, kita tegas sekali, justru kita yang punya masa lalu tegas. Tapi kepada siapa dan dalam konteks apa? Paham ya? Terus ini penting sekali untuk dijernihkan. Ini saya baca berikutnya nanti, tidak supaya tahqiq. Saya syukur sekali, saya tadi sekaligus minta ijazah sama Habib Umar, dan memang saya ngaji ini lama sama teman-teman alumni Yaman. Cuma belum pernah ketemu mu'alifnya. Tadi saya ketemu minta ijazah itu dan beliau senang sekali, bahkan sempat bikin tulisan di kitab saya ini. Sama tidak perlu baca, karena kalau bisa ya biasa, kalau tidak bisa malu ya sudah, tidak usah baca sudah. Terus ini kata beliau, ini masih saya teruskan. Nahnu min hadhil intilaqah naktasibu thabatana wa quwwata yaqinina wa illa fa fil ardi mu'aridun wa muntaqidun wa mukhalifun min akhyarin wa asyrarin sholihin wa fasikin muslimin wa kuffar. Kalau kamu punya satu metode ilmiah, metode dakwah, kamu harus siap, karena pasti ada yang menentang. Yang menentang itu ya mulai orang soleh, tidak soleh, orang macam-macam. Jadi kalau sudah punya manhaj, memang dari awal harus siap apa? Ditentang. Jadi misalnya PBNU punya kebijakan apa, ya sudah siap saja dibully. Itu pasti itu, karena nggak ada manusia semua suka, semua benci. Kata beliau, anta in kunta fi syakkin min hadzal maslak wal manhaj fattabi man syi'ta wasaha angka ghaniyah wa in kunta ala yaqinin annahu al huda wa mirasun nubuwah wa annahu haqiqatu tarjamatil ahdi ma'rab fala tata'athar min kalami ahadin yakunu mangkana. Jadi intinya kita mengawal Islam secara rahmatan lil alamin itu justru kita berharap menjadi simpatik dan menjadikan mereka menjadi nopo Islam. Jangan ketika simpatik dianggap gak tegas. Saya masih ingat betul dawe Mbah Mun, hak sekseni, kata beliau. Saya masih ingat kalimatnya, sekseni akurat tegas itu berdasar ayat laisalaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Karena potensi sosial itu bisa rubah. Orang yang sekarang kawan kamu bisa saja suatu saat jadi musuh, yang sekarang musuh kamu bisa saja suatu saat jadi kawan. Terus kamu ngambil sikap tegas dalam sesuatu yang nggak stabil seperti ini, lalu tegas itu kan nggak pada tempatnya. Makanya yang seperti ini kata Allah pakai asa itu menawa. Asa Allahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Bisa saja orang yang sekarang musuhan dengan kamu suatu saat dijadikan mawaddah. Kamu udah mawaddah itu saling mengasihi. Kamu tidak usah tanya, wallahu qadir, kata Allah, karena Allah mampu. Jadi dalam hukum-hukum sosial Allah seringnya bilang apa? Asa. Misalnya wasa antakrahu syai'a wa huwa khairul lakum, wasa antuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Karena masalah sosial ini semuanya asa, yang pernah tahu siapa? Bisa saja sekarang saya Rois Suriah, nanti SK-nya enggak turun lagi, tapi saya tidak apa-apa. Bisa saja nanti santri 10 tahun dipimpin 3 bulan, nggak apa-apa, bolak-balik nggak apa-apa, saya tidak akan kecewa, karena masya Allahu kana wa malam biasa lam yakun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetes teng mriki diterangno wazkuris marabbika. Tetes wingi diterangaken ya ayyuhal muzammil qumil laila napa illa qalila. Tetes wingi bakas bentuk ibadah ingkang rupi qiyamul lail. Nggih eling-eling nggih, wingi bakas ibadah sing bentuke qiyamul lail. Nggih niku sujud ning wektu dalu. Nggih eling-eling nggih, wingi bakas ibadah sing bentuke sujud ning wektu napa bengi. Rasulullah pertama kali dakwah niku diutus Allah kan sujud utawi kan qiyamul lail.
Ini ku sujud sungkem ning pangeran ning tengah napa bengi. Nggih sebagian ayat disebut tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Cara pujiane wali songo tombo ati termasuk melek napa dalu. Lah wingi kula terangaken bentuk ibadah sing liyane ibadah mahdhah. Nggih ibadah mahdhah kados salat sujud. Niku piye wae dilakoni wong fasik. Kula bolak-balik matur. Sampeyan sedekah lomo, nggih memang baik. Tapi wong fasik yo nglakoni sedekah. Antar WTS, antar gento, antar lonte yo sering utang-utangan dhuwit, yo sering kek-kekan dhuwit, kek-kekan pakanan. Wong kafir udah dadi donatur. Nah, sebab iku sing iso mbedakno saleh mbek ra saleh iku masalah ibadah mahdhah. Sebab iku Rasulullah ditekakno kumil laila napa illa qalila. Nisfahu awingkus minhu napa qalila. Mane niki jamaah sing tesih ngandalo ibadah kados sedekah, kados zakat. Itu memang baik, akan kita lakukan sampai mati. Tapi itu satu ibadah sing wong dolim lah nglakoni. Sama nak delok film-film Cina. Antar gangster itu kaya apa loyale mbek kancane nggih mboten. Paribasane sing lanang mati, randane di rumah kancane. Saking sosial. Antar bajingan, antar preman-preman ning terminal nak mbek kancane loyale ra karuan, lomane gak karuan. Demi kanca wani mati, nggih mboten. Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama wong soleh khasnya pangeran napa purun melek dalu, purun sujud ning Allah Subhanahu wa taala ning wektu napa dalu. Mergo iku satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni. Wong kowe soleh mbok nglakoni mbok ora. Sebab itu tenggene surat Furqan ketika Allah nyipati wong-wong apik termasuk sifatnya napa? Walladzina yabituna li rabbihim sujadau wa qiyamah. Termasuk wong apik walladzina lan wong akeh yabituna kang nginep suwengi-suwengi sapa wong akeh. Mabit nginep ora sekedar sak rakaat rong rakaat nganti nginep. Oleh nginep mbek pangeran sujadau wa qiyamah. Hale sujud lan hale qiyamul lail. Karena apa itu tadi? Ibadah liyane qiyamul lail itu satu bentuk ibadah. Kados lomo, zakat, sosial sing wong dolim lah nggih nglakoni, gendol lah yang nglakoni. Tapi nak qiyamul lail bengi-bengi ra ana wong roh sujud. Lho nek istighosa cek gampang lakoni, diundang ning Pangdam Kodam, ning lapangan SBY teko, gubernur teko cek iso sampeyan mbebo nangis ning lapangan. Wong didelok wong akeh. Iki dhewean ora ana sing ngelem, ora ana sing ngundang. Murni tertarik mek keterpanggilan jiwa ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi tata jafa junubuhum anil madaji faktore mu yad'una rabbahum khaufau wa tama'an. Jadi tekane ora krana diundang bupati, gubernur atau SBY, tekane krana yad'una rabbahum khaufau atau saking wedine ning Allah, saking tomake ning Allah. Kula nu modern, cara berpikir saya modern, tapi saya itu berusaha nganti sakniki nggih qiyamul lail. Meskipun tak modern nih, tak akali, kula cah modern. Kula nu mesti ndek kopi sing tak seneng ya, jam dulu nggih. Kula gak ada LPG, padahal kula nu rapati sugih. Ya tak niati nek aku gawe kopi ben gampang. Jadi nah daripada tahajud rata ilmoni mbek wong ngap-ngap malah ngenyek pangeran, ada ngopi sik. Nggih ngopi, ada ngopi demi tahajud. Lah yang jelas kan istihad saya demi tahajud. Ya karena itu tadi kalau bolak-balik matur energi ini wong soleh sing khas niku qiyamul lail. Sampai Imam Syafi'i, Imam Ghazali ini ngapal lebet kan faman tolabal ula sahiral layali. Nak sing kepengin mulya melek bengi. Paham nggih? Dan melek bengi sujud iki sing ben sing dadi titenane malaikat ning ora-ora mahsyar. Ya niku simahum fi wujuhim min asaris sujud. Ora ana ning Quran simahum fi wujuhim min asaris sedekah mboten enten. Mergo sakake sedekah sampean ora akeh wong barat. Nggih mboten. Sampeyan nyumbang tsunami mboten? Mboten. Wong barat nyumbange kathah kathah. Saaki-aki sedekah Islam akeh wong kafir.
Napa jadi sedekah wae elek Gus? Wong Islam ben tetep sedekah, tapi tetep kalah akeh ambek wong dolim-dolim. Kowe wani mati demi kanca, ora gak wani. Jajal preman-preman terminal. Wani boten. Kendel di belani kanca wong saleh ambek wong dolim. Karena wong dolim. Maka kendel nekat wong ngawur nomor loro, jelas kan kendel. Iku nunjukno amal-amal sing kaya sedekah zakat rawan dilakoni wong dolim. Sebab iku ulama fikih darani ngono iku ibadah ghairu mahdhah. Menawa cara fikih ana ibadah mahdhah, artine murni. Satu ibadah sing kontrake mbek pangeran, kados sujud, salat, wiridan. Nomor loro ibadah ghairu mahdhah. Kaya lomo, sedekah. Lah ketarane piye? Gampang ketarane. Kok sedekah kan sae, Gus. Tapi kok darani ghairu mahdhah jajal lak wis kok sedekah ning rondo terus. Awal sangka selingkuh rak lomo. Ya lho fair ae. Jare sapa sedekah apik? Awal kok selingkuh iku lomo ta medhit? Lomo. Mane bener lapak dhisik. Ora diarani ghairu mahdhah. Awal kok suarane kiai dadi kiai murahan gara-gara bupati men sedekah. Akhire adol fatwa keulamaan. Mergo sering disedekahi bupati. Akhir institusi agama didol. Berarti kalau lomo apa ora lomo? Lomo. Priter utawa menang-menangan ya kalau lomo. Kowe nak wis duwe buruh, sering sedekah, sering ngekeki. Apik. Tapi nak kesusupan setan rata-rata terus metu otoriter, metu Firaun. Kowe ra melok aku ora gak kelar mangan. Wis ketara kan Firaune umat. Padahal kita di akidah tiap wa ma min dabatin fil ardi ila ala wa hinapa rizquha. Tapi ketika kowe sering sedekah, sering nanggung uripe, rak terus metu Firaune. Pira-pira ketak rumat, cara ra tak rumat ora kelar mangan. Berarti akidah sing salah iki berangkat ke sedekah apa ora sedekah? Ke sedekah. Mulane diarani ibadah ghairu napa? Mahdhah. Lho kula nganti sakniki sering sedekah, tapi kula lali. Tanya jarak lali. Yo ora roh sing tak kei sapa terus. Dadi kula nggih sering ngekeki dhuwit santri, tapi kula lali. Mergi niku kula sadar iku secara fikih darane ibadah ghairu napa? Mahdhah. Lah akibat sing fatal nggih selingkuh niku. Wong lanang-lanang sering sedekah ngeri lho. Pacaran medhit itu rapati ekstrim. Pacaran sing lanang lomo bahaya. Mergo kompensasine jaluke sing ora. Lah nek pacaran sing medhit ae, ben jalukane ora aneh. Aneh, tambah akeh oleh ngekeki tambah jalukane ekstrim. Ya mulane pentingnya kena apa Nabi Muhammad pertama dakwah kok ora dikon sedekah, tapi kumil laila napa? Illa qalila nisfahu awing minhu qalila. Wis separo wengi cek kurang jare pengiran. Qiyamul lail separo cek kurang. Ausit alaihi ra iso luweh. Terus warat tilil Qur'an napa? Tartil. Mun ngene iki ngadepi Ramadan. Mulane saiki kudu kono salat lail. Tapi aja kaya NU anyaran atau Islam anyaran dadi gerakan salat bengi kudu ning musolane. Lah ora dene gelo lah iku malah ibadah jadi go pengaruh-pengaruhan. Padha-padha qiyamul kok digerakan terus tujuane ben musolane dekne. Nek ora gelo lah ibadah malah uring-uringan. Ora sida mahdhah wong uring napa? Uring dijak apik ra gelem. Ayo ki anyaran. Gelem ra urusane. Wah, begini, itu sirine kena apa? Saat ini wonten istilah apa? Wadkurisma rabbika wa tabattal ilaihi apa? Tabtila. Jadi ilaihi cara bahasa Arab ilah maring. Mergo sujud itu jelas maring Allah. Nggih, sujud itu mesti maring Allah. Dhewe nak sedekah itu rawan undat-undat. Ini wong misale kowe pertama ngekei ikhlas, kedua ikhlas. Iku gak ana apa-apa. Bareng ketok ayu kowe metu nafsu. Utawa buruh ketok brengkel kowe ketemu Firaun, umat Firaun. Jadi kowe ngekeki buruh. Pertama ngekeki 10.000 2.000 apik ae. Bareng mulai buruh mulai brengkel lah. Kono brengkel lu salah. Wong sering disedekahi kok tapi akhirnya kowe luwih salah. Mergo terus kowe umat Firaun. Tak kakek jebule ra tau diri. Kowe pira-pira tak rumat ora kelar mangan. Kono dosane mok brengkel dosa cilik, kowe dosane ngrusak akidah.
Mulane Quran iku masalah sedekah barang sing dianggap sepele. Sekali salah sithik ngendikane pangeran la tubtilu sedaqatikum bil manni napa? Walada. Sekali salah sithik ganjarane dihapus. Entek. Sebab iku sedekah, ganjaran sedekah iku paling murah. Gampang tandingane. Sebab iku wonten qaulum ma'rufu wa maghfiratun khairum min sedaqati yasbauha napa? Ada. Dadi omongan sing apik luwih apik timbang sedekah bar diolok. Allah ya kaya mau piro-piro kaya tak rumah. Cara ora tak rumah ora ono sing rumah. Mulane saiki sing ditakdir sugih, sing ditakdir di buruh iku nak omongan sing ati-ati. Iku cobane setan. Nek nak sedekah ki sedekah memang baik. Tapi ya wis tokno pengiran titik. Sehingga sedekah kita iku kaya cerita-ceritane wong saleh, wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinau wa yatimau wa asira. Innama nutimukum liwajillahi la nuridu minkum jazaa'au wala syukura. Aku ngekeki mangan krana Allah. Aku la nuridu minkum jazaa'an. Aku ya ora kepengin diwales, ya ora kepengin dimatur nuwuni wala syukuran. Mulane nggih kula adat Jawa sing nganti sakniki ra cocok. Kula riyen kawin niku anak buah kula kathah, ngene mobil kathah. Kula kawin king Yogya nek Pasuruan, bojo kula Pasuruan ngebis nggih dhewean. Terus dugi mriko dipapak bapak terus kawin. Keyakinan kula duwe gawe iku haram. Kula pribadi. Nek sampean nggih monggo. Kok awal sangka sedekah gremeng iku perkara wong buah. Wong kowe gak wong melarat. Anggere ana wong digawe, wae ngene ana wong digawe. Ngene iki buah barang. Wes ngono, engko kowe anak prawan yo kawin meneh. Akhirnya ya kowe sing gremeng zaman buah, saiki ya kowe duwe gawe. Wong liya buah. Wong ku mangane kangelan. Lah ngono kadang umat setane gini wae. Angger kancam ra bodol kono digawe ping 3 aku buah terus. Mane kula niku mboten nate teko teng acara buah mboten nate. Nggih jarak panjen. Putrane guru kula kawin kula mboten dugi pas acara. Kula tetep salam templek bar acara. Wae nek pas acara mboten turun. Wis dero nak mazhab kula mboten. Kula ada anak wedok, kula kok ndek bojo angger aku jek urip perang ana digawe. Sedekah kok dipeksa. Lah ora pantes, ora buah ora pantes. Sedekah iku wis ibadah riskan pas-pasan ae. Rawan masalah. Sedekah itu satu ibadah sing rawan masalah ngene wae. Nak kowe ngekeki ikhlas apik, sekali ra ikhlas rawan undat-undat. Nak wong lomo ambek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir ke wong lomo apa wong medhit? Ya ora. Lah kene disenengi bojone wong mergo lomo. Ora jogeman lomo ambek bojone wong ngalahi sing lanang ku bahaya, mari fitnah. Jare sapa lomo apik? Kabeh ana aturane. Pak Mina sedekah apik karuan. Wong sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Aja sedekah kok contone iki Pasuruan. Iki Pasuruan ana sing kurang ajar, tapi tak angen-angen ya bener kurang ajar. Nerakno sedekah iku tafaul bala, tolak bala. Nek nyontokno nek kurang ajar, cekel polisi ya diamuk. Contohnya sampeyan kecekel polisi, Pak, bala. Mbak sedekah ilang bala. Piye karepe? Kula mboten nate bayangno contone ngono. Niku contoh ra bener tapi nyata. Itu contoh ngawur. Tapi ya padha, ana santri kurang ajar. Mulai aku terlambat terus diamuk kiai. Iku ya ana santri kurang ajar ngene engko salam tempel ning ngarep. Mergo nek salam tempel ning guri wis kadung diamuk. Jadi santri ini kurang ajar, ngerti nak gini kedoyan. Gampang ora diamuk pi. Salam tempel ning ngarep. Umumnya salam tempel ra ape metu dene ora pas sowan langsung salam apa? Tempel. Lah untung gini kedoyan ora ngambok tenan. Yo jadi sedekah napa? Tatbak wajib bala. Lah anak sedekahne rondo iku nggawa bala. Mergo pikirannya terus ngeres. Ngeres tangklet. Lah terus sing nyedekah sinten? Nek kowe ikhlas gampang to. Rondo mesti dhe mahram, dhe keluarga, liwatno dulure sing mahram to. Wis mbok liwatno langsung mesti niate merawati bener. Tiap rondo dhe keluarga duwe mahram. Nek kowe niat ikhlas tenan liwatno keluargane to mahram.
Lho kula sering sedekah teng rondo, biasane tak titipno adike namanya. Pancen wajib. Wong kudu sakake rondo, tapi dudu disyariat. Ora mbok syariati dadi selingkuh. Wong kabeh ya ana aturane. Plang-plang sok suci, sok apik jebule gledek. Mergo ora di elmoni. Mulane wau bener jari MC nek gak di elmoni wa amaluhu mardudatun latuk balu. Mergo kabeh amal sing ora di elmoni ku rawan masalah. Latuk balu cek sepele ra ditampa terus dadi selingkuh iku. Luwe ngeri. Ya kayak bupati kamen sedekah ning kiai. Tapi gara-gara sedekah institusi kekiainan jadi terkontaminasi. Nah, si akhirnya fatwane ra karu-karuan. Mosok partai tertentu kok wajib ana Quran hadis. Wong Quran ana sedurunge ana PKN, urung ana PKB, urung ana P3, ujug-ujug Quran dadi dalil P3, PKB, PKNU, Quran cap singa lho. Quran yo Quran. Wong Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai itu terus entuk dalil kok endi? Ujug-ujug sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu buang kune salim alim wong Quran alim kula kapal 30 juz paling kiai-kiai apal 5 ayat. Lha kula sering debat mek kiai partai angger dalil Quran tak takok lha jenengan apal 5 ayat ya ono sak juz genep lha aku 30 juz penak kok lho masalahe kula mboten trima mawon ujug-ujug Quran kok dadi dalile partai. Nek partai ora usah dalil-dalilan. Cara kula misale kula PKNU, misale kula PKNU atau PKB atau P3, kula mboten ngarah dalil. Misale takoki, "Gus, kenapa P3?" Kenapa? Ora kenapa apa ben P3 P3. Kok aku ben man kates, man telo ngono, ora usah dalil-dalilan. Ana dalile, Gus. Ya ora ana dalile. Dalil-dalil lho, ora dalil-dalilan. Selera kok dalil. Kowe kok ben man kates ana dalile? Wah, saiki digoda, nggo dalil-dalil, tapi kan dalil dipeksa-peksa. Ujung-ujungnya yo ngaji be aku, toriko melok aku, partainya ora anut aku. Nang kula anut jenengan di sisi awal-awale perkara toriko, Mbah. Saiki perkara partai benten pasal, Mbah. Malah nggawa-gawa toriko dienggo dalil-dalil. Dalil-dalil anu mboten bener nggih. Misale sampean partai kok mau man kates mangan jagung ngono, aku ben mangan jagung ya jagung, ben mangan kates ngene apa? Ora dalil-dalilan, nek mangan maca bismillah ngono ae. Paham ya? Jadi ibadah kados politik, kados ibadah liyane iku cara fikih diarani ghairu mahdhuf. Satu ibadah sing awale disebut fikih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan, sekali meleset sithik riskan. Tapi nak salat mboten ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetep ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah Taala ngendikan nerakaku tak haramno mangan bathuk sing tau dienggo sujud ning bumi. Sujud terus si mahum fi wujuhim min asaris sujud. Angger Quran nyebut nggih Ka'bah digawe apa nggih litaifina wal akifina war rukais sujud. Kabeh fasilitas sing digawe pangeran ujung-ujunge dienggo sujud. Lah kene apa kok ora dienggo sedekah ngene wae sedekah iku wong nakal lah nggih sering sedekah-sedekahan. Kira-kira lonte mbek lonte ku ape mulai kancane ra di dhuwit utang-utangan apa mboten. Nah ya kira-kira utang-utangan. Maling mbek maling gak sering utang-utangan dhuwit. Ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Artinya satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Bedane sampean santri muni lillahi taala iki. Tapi ra disaure gremeng tenan jare sapa. Paham gini ki sirine rahasiane kena apa Allah Taala pertama kali majibno nabine qiyamul lail. Kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lail lan apa illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila. Bahkan wis nisfahu jare pangeran cek alaihi. Nah iso kon tambah. Padahal sampean tuwangi setengah papat nganti subuh pira-pira. Apa bar ngisak ndelok TV kesel nganti jam 11. Nak sing janom-nom jago nganti jam 12 kok ngrasakno qiyamul lail subuh ra kodok pira-pira mareni Islam ngono iku Islam swasta ngene mareni Islam ra bener Islam ra mutu. Kula niru bapak riyen nyemak mbak setengah papat riyen kula nggih protes bapak riyen nak nyemak mbak tekang setengah papat isu riyen zaman panjenengane bahasan mangli nak istighosan ki jam 3 bengi kula riyen protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Sekolah gede ngalim tambah ngerti. Pancen penting tenan qiyamul lail.
Misalnya ini kalau nak kangkang tangi setengah sekawan, kemudian bapak nyemak di setengah sekawan injing. Misalnya ini kalau terusakan, ini mergi sadar betul. Ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiang soleh. Kok ibadah kados sedekah ternyata wong dolim nggih nglakon. Tapi tetap saya loh, sedekah amun salah, tetap saya. Tapi ora papan atas. Paham nggih? Mergo ibadah mahdhu mesti watabat tal ilahi napa? Tapi ana ilahi bener-bener menuju Allah. Mohon kula terus. Rabbul Masyriqi utawi Allah iku sing mengirani wetan wal maghribi lan sing mengirani kulon. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illahu kecuali Allah. Fattakhidhu wakila. Mongko ngalapo sira ing Allah wakilan khalidat sing den pasrai utawa ing dat sing den pasrai. Mau kula nek den serahno lahu maring zat apa umuruka. Lahu maring Allah apa umuruka pira-pira urusan sira. Terus kula wau kan cerita awal nabi dadi nabi niku kan sering qiyamul lail. Mergo setiap kali ana rina iku berarti ngadepi musuhe. Ngene ku Abu Jahal CS. Lah wong nak bengine qiyamul lail ngadepi fakta rinane luwih siap. Mergo bengine bener-bener konsultasi mbek Allah Subhanahu wa taala. Jajal ampun sampean. Misale dalu sampean eling Allah, ya Allah. Kula niku mau sak derma. Nyawa kula nggih mau titipan, setiap saat kula nggih innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku rino kowe ngadepi Musa sing ape mateni cik ape baca wae enteng. Mergo kowe awal wis kontrak ambek pangeran nyawa kula mau sak derma. La ilaha illa huwa fattakhidhu napa wakila. Pada akhirnya kula namung urip mbek jenengan. Wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi napa terjauh. Sing paling kula butuhno nggih ridane jenengan. Ilahi ridho kamat lubi. Wa bengi wis konsultasi terus mbek pangeran paling penting nggih ridane jenengan, paling penting mafirah jenengan. Terus esuk krungu tangga, wongku gedeng kuwe ora ana pengaruhe. Wong iku lho mbek kowe ra seneng, wis ora ana pengaruhe wong pikiranmu diridani pangeran ta ora diridani. Salam dhewe ora tau qiyamul lail, akhire digedhengi tangga sumpek, digedhengi IP sumpek. Islam swasta. Ya mergo kurang sering konsultasi mbek Allah, kurang sering nganggep Allah paling penting. Jajal ampun sampean kok dalu sering konsultasi mbek Allah. Pada akhirnya Gusti kula namung urip mbek jenengan. Sing paling penting ngiridani jenengan waridho kamat matlubi. Terus rino krungu wong gedhe ngrasane iki biasa-biasa mawon. Mulane Nabi dikhitabi kon sabar sakwise qiyamul lail. Mergo nyabari musuh sakwise qiyamul lail itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora qiyamul lail. Mulane wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Kowe nek wis qiyamul lail otomatis Muhammad kowe iso sabar ngadepi wong sing macem-macem. Tapi kan agak qiyamul lail uring-uringan to. Gak ngregani aku, senengane wong Jawa nek ora dihormati wong, gak ngregani. Aku kiai ra dihormati. Kula mboten nate kepikiran dihormati tangga napa mboten. Mboten nate blas. Umpama ngaji ni bubar kula ora susah. Nggih ora susah blas. Nggih ora kepikiran. Berarti agak mulang ibadah liyane. Dhisik dhe pengaruh ibadah mulang, gak dhe pengaruh ibadah salat-salat sunat ta apa. Sing jelas ibadah ra ngarantek bentuke. Lan kula sering kanca-kanca kula, Gus jenengan nyai PD ra PD piye? Nah misalnya digedingi, mana digedingi wong ibadahnya liya sabar. Nak di umat ini ibadahnya mulang. Ini mati bubar ibadah, munajat mbek pangeran selesai, gampang. Kok repot? Lah ana kiai kok susah hilang pengaruhe ora kencen kiai lagi urung ngajine tauhid urung tenanan, urung lulus ngajine tauhid urung lulus. Lah sampe kurang ya, Pak. Nek wis tasawuf beng kula mulang ya krana Allah. Mboten mulang ya krana Allah. Kabeh inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pancen Allah ngutus wong alim kon mulang ya mulang. Tapi krana Allah. Nah krana golek pengaruh. Engko terus tak dol pilkada bareng calone ra padha gelo. Ngletek. Di jamaah toreko wakeh bareng fatwa partai gak ngandel gelo ngletek. Lah nek krana Allah kan nggih biasa-biasa. Kula umpama kula nate tangleti kanca-kanca, Gus umpama kowe milih partai-partai apa? Partai apa? Ya ora partai-partai, tapi jelas kula nggih di partai, tapi kaya wong mangan semongko, nah kaya mangan kates barang-barang sepele. Sawangane kok mboten gadah pilihan.
Tapi nggih bener bahasa Qur'an wow, partene pangeran ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Nggih partene pangeran mesti menang. Ngene ikhlas itu mesti menang. Paham nggih? Dadi sampean saiki ben roh bedane kena apa khitab kon sabar kuwi sause khitab ba'da qiyamul lail. Ya mergo nyabari tiyang jauh lebih gampang nak sampean uripe wis hanya ta'alluq bi Allah Subhanahu wa taala. Sale sampean gadah musuh, tangga, mbok ipe, mbok keluarga jenis tiyang mesti gadah musuh. Iku krasa nak mbok rasakno. Tapi nak kowe sangger dalu muni warido kamat lubi namung ridani jenengan sing kula goleki. Sing paling kula wedeni nggih gedhinge jenengan. A'udzu biridho kamin sakhatika bi mu'afatika min uku batika wa bika min kala uksi sanaan apa alaika anta kama asnaita ala nafsi. Gusti kula qiyamul lail namung golek ridane jenengan. Sing paling kula wedeni nggih bendune jenengan paling lho. Bareng ngono setengah pitu dikandhani ana tangga gedeng ya glethek enteng ae. Tangga-tangga iku sapa makhluk. Khawatis kabeh ora penting kah? Tapi bukan karena angkuh mboten. Nggih memang saking ta'aluke mbek Allah Subhanahu wa taala. Mun kula bolak-balik wonten kiai-kiai sangatan kula lapor kula Gus kula digedhingi tiyang Gus anyaran kiai. Nah jenengan pede. Lah piye nek ada susah digedhingi? Nggih susah Gus kiai kok digedhingi umate. Ngajimu ora lulus ya ngene iki. Ngajimu urung bar. Lah mesti ning Quran ora ana diridani wong ta ora sing ana radhiyallahu anhum baradu. Ana perlu mbok pikir ridho mek pangeran. Ora ana didikan Quran diridani tangga apa ora tangga. Mari Quran mbok leh lho. Paham lha soal apik mek tangga ya ora krana digedhingi pancen perintah Nabi mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim napa jarah. Berarti atas nama iman kita diperintah apik mek tangga. Ora kok atas nama kompensasi sosial ki aja terjebak mek teori modern. Nek kowe apik ambek tangga diapiki itu teori menjebak. Akhirnya kowe buak Allah. Kalau baleni nggih. Aja geman ke anut-anut teori modern, teori-teori sing menyesatkan. Kowe nek apik tangga diapi itu satu teori transaksional, berarti APM ben diapi. Nak kita apik mek tangga pancen perintah Allah. Kowe nek iman billahi wal yaumil akhir falyukrim. Kowe nek iman tenan ngapiki tangga. Lah berhubung atas nama iman ketika tangga iku gak ngimbangi ngapiki kowe ora kecewa. Wong APM krana Allah Subhanahu taala. Tapi nak krana teori kowe nak apik diapiki. Lah barang apiki jebule kono ora apik. Kowe rugi kan? Wes gak digajar pangeran rugi. Jadi teori-teori ngono menjebak. Teori sing buak pangeran. Nggih, padahal ciri utama wong Islam iku sing nganggo hukume pangeran. Iku pancen cara hukume Allah wong ana apik mek tangga. Tapi aja diwalik kena apik diapiki. Ya akhirnya kan transaksional, artinya ngapiki mu kepengin diapiki. Buah ning wong ben sampean dibuahi kan. Ora nek ikhlas itu dilatih. Paham nggih? Ikhlas itu dilatih. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wasbir lan sabar sira ala ma ing atase perkara yaquluna kang ngucap sapa wong akeh. Kufaru Makkah, tegese kafir-kafir Mekah min azahum saking oleh ngrana kufar Mekah. Wahjurhum hajran jamila. Lan ngeneng sira ing kafir Mekah hajran kelan ngeneng jamilan ingkang apik. Nah, wong kafir Mekah zaman Nabi pertama dakwah tentu dianggap wong edan, wong kelainan macam-macam. Inna kala majnun. Nabi dianggap edan. Mergo umumnya wong nyembah berhala kok Nabi ra nyembah berhala. Tapi akhirnya Nabi ge enteng kabeh, ngadepi ku enteng kabeh. Mergo Nabi bakdo nglakoni qiyamul lail. Ngene iku mumpun ngerti nak Rabbul Masyriqi wal Maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Sing wajib dipasare namung Allah Subhanahu wa taala.